Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah tơlơi yơt lê. Ruă ruê ră anai ta ƀuh mơ̆ng hrơi tơm brơi, lĕ truh hrơi anai lu ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng anih čar rơngiao, lĕ wơ̆t anih čar lŏn čar Việt Nam, lu tơña kơ bruă mơi dŏ anih čư̆ Thái Lan. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu tơña kơ tơlơi rŭng răng hiư̆m pă ƀing ih dŏ hmâo tơlơi đăp năng mơ̆, yua hơget arăng trŭn mơnuih sem mă, anŭn lăng ih arăng hmâo mă ôh. Yua anŭn tơlơi anai met wa ƀôn sang, mơi bơni abih bang tơ ih sem duah tơña, leh dơ̆ng hmâo pơđing kia, hmư̆ lăng, leh tui duah kơ mơi, hăng mơi dŏ anih čư̆ Thái Lan. Yua anŭn tơlơi mă, ƀôdah tơlơi ƀu mă, abih bang bruă yua hăng tơlơi kơnuk kơna kơ ñu pô. Yua anŭn abih bang pă nao pă mơ̆ng anih dŏ ñu thâo sel ƀu djơ̆ ñu thâo ôh, rơnŭk ta anai rơnŭk ñu yua thời buổi 4.0 leh. Yua anŭn tơlơi ñu mă, ñu pơgăl hrơi, pơgăl mông mơ̆, yua tơlơi ñu mă hơget ñu ngă. Yua anŭn lu công an tui lĕ nai hrah ñu công an, kơ tơlơi ñu lĕ kâo. Ñu lĕ hiư̆m pă bruă mă lư ñu lĕ, ih bruă ih hyu si ƀơ hă ñu lĕ kâo sa, dua dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă ih hyu ih ƀu huĭ arăng mă. Anŭn anai kâo kiăng laĭ kơ lĕ kơ tơlơi ñu tơña anŭn lĕ, ñu bình luận lĕ anŭn tơlơi ñu mă lĕ bruă ñu, tơlơi hyu lĕ bruă kâo. Yua hơget kâo kiăng lĕ anŭn kâo thâo kơ bruă ñu hmâo mă ta ñu hmâo mơ̆ ñu ôh. Kơnơ̆ng ñu tlĕ, ñu tlĕ hiư̆m pă, ta thâo abih bang bruă. Ƀu djơ̆ ôh, ih dŏ anih ôh ñu kiăng mă, ƀơi ih dŏ hyu ñu mă mơ̆, ƀôdah ih dŏ sang ih ñu mă mơ̆ yua ñu thâo abih địa điểm ih dŏ. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơ mơi hmâo huĭ, hmâo rŭng ôh, yua dah kơ lĕ kơ abih bang ƀôn sang Đêga ta dŏ anih čư̆ Thái Lan. Ƀu hmâo soh sa mơta lĕ kơ ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Yua anŭn jing hrơi tơm brơi kơ mơi wai lu wơ̆t ñu trŭn ñu tơña ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ñu plư, kiăng đuaĭ glĕ. Leh dơ̆ng hiư̆m pă lĕ ñu djru kơ tơlơi prăk đĭ dêh, lĕ lŏm ta hăng tơlơi dah kơ lĕ plơi pla ñu ƀuăn krŏng, ñu ƀuăn lĕ kơ mă anai mă dram gơnam anai, dram gơnam dih. Ñu ƀu thâo ôh ană ƀôn sang ta đuaĭ kiăng drŏng sah hă, ta đuaĭ kiăng mơ̆t lĕ rơngai, ñu ta ƀuh lĕ anŭn. Ñu lĕ tơdah ƀing ih kơ lĕ ană đaŏ Tin Lành Đêga ta mơ̆ ƀu hmâo pô hlơi pơkŭ ôh ñu lĕ, ih đaŏ hăng sang, lĕ dih, lĕ ƀing ƀơ̆ng, kơnuk kơna wai lăng, anai dih yơh ñu plư tôm klôm. Yua anŭn abih bang bruă ta ƀuh ñu hơdră, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh Yuan, ih ƀuh mơ̆ Yuan, Yuan ñu pơhiăp. Nói một đằng làm một nẻo, ih đăm tui gưt ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀai jai yơh kơ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă, tương lai pơ anăp anŭn kơnơ̆ng mơnuih tang mơnuih ta ƀu thâo. Yua dah kơ dah ñu kiăng pơdjai, mơ̆ dah kiăng mă anŭn lĕ. Yua dah ta hmâo ană kơnang leh. Lu wơ̆t kơ mơi lĕ, mơi hmâo huĭ ôh. Yua hơget hmâo huĭ, mơi thâo kơ bruă mơi ngă sĭt. Mơi thâo kơ bruă mơi, ană ƀôn sang Đêga, mơi đuaĭ pơ Thái anŭn ƀu djơ̆ kiăng tơlơi pơtlưh čar anai, pơtlưh čar dih, mơi đuaĭ kiăng hmâo tơlơi hơdip. Ƀu kơ ñu kiăng tui mă pơdjai. Ƀôdah tơlơi ngă sat anŭn bruă ñu. Yua hơget bruă ñu lĕ, ñu pơdjai ta, leh ñu soh pơ tơlơi phiăn ƀôn gŭm, leh wơ̆t ană ƀiă ană čô ñu, sĭ gơñ kơ tơlơi soh anŭn yơh. Tla brơi kơ ñu pơdjai ta leh. Yua anŭn ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi čih čang bruă kơ tơlơi anai mơi hmâo huĭ. Hmâo kơtŭn sa mơta lĕ kơ ôh kơ tơlơi ñu ngă, kiăng ngă sat kơ ta pô. Yua anŭn rĭm anih rĭm plơi mơi dŏ anai anŭn lu arăng tơña ñu ih nao bưp mơ̆ kơ ñu. Anŭn kâo lĕ kơ lĕ kơ brơi abih bang bruă mơi ƀu hmâo kâo hmâo mông nao bưp tơ ñu ôh. Yua hơget lĕ kâo hmâo mông kâo thâo. Kâo ƀu năng nao hiăp hăng tơ ñu ôh, ƀing ñu lĕ jing asâo Yuan, kâo ƀu năng nao hiăp tơ ñu ôh. Leh dơ̆ng lu ƀing Yuan djă đơi, ƀu djă camera quay, ih ƀuh leh kâo đăng đĭ tơm brơi anŭn. Ñu quay camera thông tin báo chí Việt Nam rai mơ̆. Ñu quay, ñu kơ lĕ ñu pơdah kơ tơlơi anih dŏ čư̆ Thái Lan. Leh lu ta jing hrơi anai ñu ka kơ lĕ ƀôdah gih ñu kơ lĕ, anai lĕ jing lơ 15. Ñu gih kah dah ñu kơ lĕ. Ƀôdah tơm hrơi ñu rô ƀơi anai. Mơi hmâo thâo kơ tơlơi ƀing mă bruă Yuan pia gián điệp ñu mơ̆ng Thái Lan. Ñu ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơ kơt ñu mă thông tin tơlơi djai mơnuih mơ̆ng Thái anai. Ƀôdah tơlơi pha dram gơnam mơ̆ng Thái anai. Ƀôdah lu dram gơnam arăng djru pơ tổ chức anai tổ chức dih ñu công khai abih pơ công an tỉnh Gia Lai ƀôdah công an Đắk Lắk. Ñu kết hợp hơbĭt tơ anŭn. Samơ̆ mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh. Samơ̆ tơlơi thâo anŭn lĕ mơi thâo anŭn hiư̆m pă čar adơi. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ta ƀuh leh. Ană ƀôn sang Đêga ta anŭn mă mơ̆ng anŭn anai, lu đuaĭ pơ Thái anai. Đuaĭ đa kơ kiăng mdrŏng. Đuaĭ đa lĕ kiăng nao pơ Mi. Đuaĭ đa lĕ lui ung mô̆ đa. Đa đuaĭ lĕ kiăng hmâo hma đa. Lu ta tơlơi đuaĭ. Đa đuaĭ lĕ đom hnưh đa. Ih lăng yơh, ƀing đuaĭ đom hnưh. Ñu rŭng răng ai tăm ñu ngă ayăt dua gah. Pơ đuaĭ kiăng kơ nao pơ Mi. Ñu tañ tam yơh, yua dŏ ƀơi Thái anai ƀuh kơnap ñu tañ či glĕ. Tơpul bruă kơđi čar či mŭk mŭñ ôh. Ih lăng wơ̆t mô tô sa boh jal rơtrah. Jal djơ̆ mơ̆ ñu nao ruah mơkăn, ñu yŏng đĭ pô ôh. Wơ̆t hla kyâo, wơ̆t than kyâo, wơ̆t tơlŏ pơtâo, wơ̆t lŏn, wơ̆t asuh, ñu kơ đĭ pih yơh. Samơ̆ akan arăng ruah ruah yơh. Pơ ƀing asâo kruk. Arăng thâo yua, arăng glăm glĕ yơh. Ta ră anai kar kaĭ mĭn wơ̆t ƀôn sang. Ta ih thâo krăn ih akan, ih ƀu hmâo rŭng hmâo ôh. Mă lĕ bruă ñu, nao lĕ bruă ta. Hmâo kơdŭn hmâo huĭ sam ta lĕ kơ, yua kơ ta thâo. Ta thâo ta lĕ jing pô mơnuih phŭn pô lŏn. Ta thâo lĕ jing ta mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Ta lĕ tơdah ñu pơdjai ta lĕ, ta pơngăt ta tĭp glĕ. Pơ ƀing ñu, dah ƀing mă bruă asâo Yuan, laih dơ̆ng ƀing ană ƀôn sang ta, mơlai mă kơnŏ Yuan ta mơ̆, pơngăt ñu rơrai luč. Yua anŭn ta hmâo huĭ ôh jing. Anŭn, ta pơmĭn lĕ ñu pơmĭn lĕ kâo ngă bruă anai lĕ ƀu hmâo pô hlơi thâo kâo ôh. Laih dơ̆ng kâo ngă công an anai lĕ añ ƀu hlâo hmâo pô hlơi ngă hmâo ôh. Yua dah Yuan ih thâo laih. Mông ih dŏ ñrăng pral, mông ih thâo mă cung cấp thông tin kơ ñu, ñu dŏ djru brơi prăk ih. Ñu thâo čem ih, ñu thâo bơni ih, ih hŏk ai. Tơ ih ƀrư̆ kơ thŭn tha lĕ ih thâo hmâo mă bruă anai dih, ăt ñu pơdjai ih mơ̆ hlâo. Yua dah ñu thâo kơ bruă lŏn čar, ƀu djơ̆ lŏn čar ñu ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ôh, lŏn čar Hà Nội dih yang tơ ƀôn sang. Samơ̆ hlâo dih ñu či glĕ ñu pơdjai hĭ ƀơi ƀing dŏ mă bruă tơkai tơngan hăng ñu. Tui ih lăng yơh, hlơi mă bruă hăng Yuan tui kâo hmâo mơdah tơlơi hlâo dih kâo mơdah laih. Răk, tơlơi anai, mă bruă kơ Yuan sơi anŭn. Ƀing mă kơ bruă kơ Yuan anŭn lĕ, anăn ƀing gơ̆ anŭn lĕ, ta ƀuh hlâo dih. Tui anai lĕ mă bruă Yuan anai lĕ, rah lăn lŏm anai. Plei Kli, thị trấn Nhân Hòa, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, rah lăn lŏm anai. Pô ri tăm brơi anŭn jing lơ 14 tăm brơi. Pơ kơ ƀing, kơ tơlơi, anăn djai anŭn lĕ, pơ anai. Anai, anăn ƀing djai anai. Anai. Anai, anăn ƀing djai, ƀing djai anai, kơ tơlơi, ñu djai. Y Mut. Pap ñu mĕt wa. Kơ tơlơi ñu djai lĕ, sui laih ñu djai, lu mơnuih ñu djai, anŭn ƀing tơpul djă bruă mĕt wa khua mơduôn ta lĕ dŏ anih, pơ Mi dih, laih dơ̆ng hăng tơlơi mă bruă ƀing ñu pô. Rĭm anăn ñu kơ mơi hmâo pơ anai, ñu pơdjai hmâo tơm pluh čô mă bruă kơ ñu sa luč, mă bruă kơ Yuan luč. Yua kơ ta thâo, anŭn ta ƀuh, abih bang ră anai kơ tơlơi hơdip ƀôn sang ta lĕ hă anai anŭn dŏ lĕ nanao luh Yuan ta ƀuh ră anai ñu pơdjai tui ngă tui. Ƀu djơ̆ kơ ană ƀôn sang đôč đač ôh ñu pơdjai. Djă bruă kơ ñu pô tăm yơh ñu pơdjai. Ƀing ngă nai, ƀing ngă nai ih drao, laih dơ̆ng ƀing pôl đaŏ, ƀing gah mục sư gah tơ ñu ruah anŭn, ăt ñu pơdjai sel đôč. Anăm pơmĭn ôh ñu pơdjai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi abih bang mơi mơtă ruă ruai kơ ană ƀôn sang ta. Ră anai ñu hŏk mơak. Ñu lĕ kơnuk kơna thâo lăng, kơnuk kơna thâo khăp, kơnuk kơna thâo pap. Ñu mă bruă, ñu lĕ mă bruă kơ tương lai ană biă kơ ñu pô ñu lĕ. Anai dih yơh kiăng đĭ piar. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anŭn. Yuan ñu pơdjai kơ abih bang. Kiăng pơdjai ama, pơdjai ană, pơdjai ană, pơdjai amĭ, djai abih bang yơh. Ih lăng yơh ƀing Yuan ñu phrâo hrơi tơm brơi kơ mơi hmâo mă thông tin mơ̆ng čăt ngao. Gah hă ƀing đại hội đảng kơ ñu hmâo cung cấp nao mơit ƀing tơpul djă bruă. Nao hrăm čar tač ngao hmâo 26 čô. Samơ̆ 26 čô anŭn hă anai hiư̆m pă, ñu glaĭ mă bruă mơ̆ hmâo dŏ hlâo anih čar tač ngao dih, ƀu kiăng glaĭ mă bruă, djru bruă đảng nhà nước kơ ñu pô dơ̆ng tah. Yua anŭn ta ƀuh ñu thâo hlâo dêh kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam mă bruă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn luật quốc tế ôh. Yua anŭn hlâo dêh lĕ, ta ñu mă kiaŏ tui hăng bruă đảng Việt Nam brơi, laih dơ̆ng arăng ngă tơ ñu. Pơ tơdah ñu mă bruă tui hăng luật quốc tế lĕ, pơ kơnuk kơna Yuan ñu, tơ kơnuk kơna đảng cộng sản ñu pơdjai dăp tơ ñu pô. Anŭn ƀuh ñu dŏ hlâo pơ anih čar tač ngao dih. Anŭn kâo ƀuh lu mơta tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta, ñu ƀu lăng tui ôh kơ tơlơi hơdip kơ arăng. Ñu thâo mă hơ̆k kơčŏk ia ƀơi anăp ñu. Ñu thâo mă sai huă ñu ƀơ̆ng ƀơi anăp ñu, ñu ƀu thâo ôh ană biă ñu, ñu ƀu thâo ôh hmâo lăng ôh ƀơi anăp. Tơdah ñu thâo lăng pơ anăp ñu ƀuh yơh kơ tơlơi hơdip arăng kiăng ngă kơ ñu. Ƀôdah ñu ƀuh yơh tơlơi hơdip hiư̆m pă phương hướng ñu dưm dăp hơdră kiăng pơtô ană čô ñu, pơtô ană dăm, pơtô ană dra kiăng đĭ pơyar anai yơh. Yua hơget lĕ ƀu thâo ôh tơlơi anŭn. Ƀuh sơđai Yuan brơi hĭ sar keo, hŏk hĭ sar keo. Ƀuh Yuan brơi hĭ ia lăk, tơlơi hŏk hĭ ia lăk. Ƀuh Yuan brơi hĭ sang, tơlơi hŏk hĭ sang. Ƀuh Yuan brơi hĭ rơdêh, tơlơi hŏk hĭ rơdêh. Ñu ƀu hmâo lăng ôh ană čô ñu, ană biă ñu ră anai, sang tŭ ƀu hmâo. Laih dơ̆ng ñu ƀu hmâo kơnar ôh sang Yuan hiư̆m, sang Jrai hiư̆m, ih ƀuh yơh. Yuan phrâo trŭn pơ ta hmâo, 2 thŭn 3 thŭn đôč dưi ngă sang sai. Pơ ană ƀôn sang Đêga dŏ dŭm rơtuh thŭn laih ƀơi anŭn. Yua kơ ta ƀu dưi ngă sang sai. Ta pơkơnar yơh. Anŭn kơ ƀuh lŏm ta tơlơi kơƀah ană ƀôn sang ta lĕ kơnơ̆ng thâo pơrŭng. Thâo pơčŭt, lĕ thâo pơđĭ pô đôč. Tơlơi djai ñu pô ñu kăn thâo lĕ mơ̆. Tăp năng ih ƀuh yơh mă bruă Yuan tŭp kŏ tŭt tlôn, tơ djai hiư̆m pă kơ wơh ană ƀôn sang kơnung djuai yơh, tơdơr. Čŏk hia rơkâo ayŏng adơi yơh anai djru. Ri pơ Thái anŭn dơ̆ng ngă asâo Yuan dơ̆ng mơ̆. Dŏ pơ Việt Nam dơ̆ng ngă asâo Yuan, ri pơ Thái ngă asâo Yuan, hiư̆m pă ta mĭn. Yua anŭn tơlơi mơi tlaih čun hăng tơlơi yơh lĕ mĕt wa ƀôn sang. Brơi ta thâo krăn. Brơi ih thâo mưn bĕ mă bruă Đêga ta. Brơi ih ƀuh wĕ ană dăm ană dra ih ră anai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu hơdip. Mĕt wa. Yua anŭn mơi kơčăm mă bruă anai ñu anai lĕ yua hơget lĕ. Ñu lui bruă, lui kơnuă ñu. Ih thâo mơ̆ ñu rai, ƀing ñu phái đoàn ñu rai, phái đoàn mơ̆ng Đắk Lắk, phái đoàn Gia Lai, ƀing pơprŏng prŏng tăm ih rai, pơprŏng hiư̆m pă či rai ha čô. Giám đốc an ninh Gia Lai ƀơi anŭn tăm ih trŭn rai. Ha čô dơ̆ng đại tá kơ bruă mơ̆ng anih Đắk Lắk prŏng mơ̆. Anai ih lương anŭn, trŭn rai mă bruă pơ anih Thái Lan anai rơbưp kiăng rơtôm mơnuih. Pơ mơnuih ta đuaĭ kơdŏp kơ ñu rơtôm mơ̆ng ñu hăng ta hiư̆m pă tăm ak mơ̆ ta ƀuh ñu. Yua anŭn ñu ƀu khĭn rai ôh čô, ƀuh ñu ƀu kết hợp ñu rơngiă prăk mơ̆ng tĭn tăm yơh. Rơ brơi Thái anai lĕ kiăng rơbưp ană ƀôn sang Đêga dŏ čưh anih Thái Lan. Ih ƀuh. Ñu rai kơ ñu rai, ñu mơ̆ ñu rai ñu kiăng brơi prăk brơi mah ih. Ñu rai ñu kiăng pơlôm ih, laih dơ̆ng ñu mă ih, ñu kiăng pơdjai ih mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi tlaih čun, brơi ih ƀuh klă mơ̆ng anai pơ anăp. Ta hăng Yuan ƀu hmâo mơnuih ayŏng adơi, ƀu hmâo hơmĭ ama ta ñu ôh. Ta hăng ñu lĕ jing roh Yuan ƀiă pia lĕ kẻ thù. Tơm wơ̆t kẻ thù ñu rai pơ ta ñu brơi asơi brơi huă hmâo ôh. Dah ñu brơi ƀañ ih, ñu či tơm jrao, dah ñu brơi brơi ih, ñu kiăng pơdjai ih. Yua anŭn brơi thâo tơlơi anai. Anăm pơmĭn ôh Yuan hăng ta lĕ ñu klă. Hơnai ih ƀuh mơ̆, ñu brơi mơ̆ ƀing thủ tướng ñu rai, ih ƀuh mơ̆ Nguyễn Phú Trọng rơbưp ih, ih ƀuh mơ̆ ông Tô Lâm rơbưp ih, hmâo ôh. Ñu brơi tui rah lian ih lŏm anŭn, rah lian lŏm, plei kli anŭn. Rơbưp ta ih ƀuh yơh. Kiăng ngă dơ̆ng ta pô. Laih dơ̆ng anai, ih lương Đắk Lắk, trŭn rơbưp ta ih thâo mơ̆. Ñu brơi ñu lĕ mă grŏn gă, čŏng gă, mă lĕ ñu grŏn gă, mă grŏn gă čŏng lĕ dơ̆ng mơ̆n. Ñu brơi ta ngă dơ̆ng ta yang tơ ƀôn sang, ih ƀuh ih tơlơi anai. Anŭn anai mơi dŏ anih čưh anai lĕ, anŭn hmâo mơnuih huĭ, hmâo mơnuih ƀu thâo krăn huĭ ôh, yua hơget lĕ. Tui kâo pô yơh ƀu thâo krăn huĭ ôh, mă lĕ bruă ñu. Pơ ngă lĕ bruă kâo. Tơ anŭn kâo ƀu hmâo kơdŭn sa mơta lĕ kơt ôh. Yua hơget kâo thâo. Kơ mă bruă anai ƀu hmâo đuč đač ôh. Yua dah ñu rŭng prŏng laih. Hlâo dơ̆ng ñu člưh lŏn čar kơna Yuan. Hlâo dơ̆ng ñu čơglĕ pơ Hà Nội ñu dih. Ƀuh ñu pơngă. Ñu ƀu huĭ ôh prăk hàng tỷ, hàng tỷ tăm ñu mă. Prăk pă ñu mă, prăk ñu sĭ pơtâo tơ anai, prăk sĭ čuah tơ anai, prăk ñu sĭ ană ƀôn sang tơ anai, prăk ñu lŏm ta kơ lĕ ñu ƀơ̆ng ngăn ană ƀôn sang ta. Ih ƀuh prăk ană ƀôn sang ta. Đĭ dêh hĕ huĭ mơ̆, ñu mă mơ̆. Ñu ngă hma ñu mă mơ̆. Ñu pai ñu mă, mă bơbih ƀu hmâo ƀu mă. Ih ƀuh tơpai ƀơi ñu mă, ñu pơkă dŏ kôn, ñu phak prăk mơ̆. Tơm triệu. Pơ đĭ dêh, ñu phak prăk mơ̆. Pơ anai jah mua, ñu phak prăk nao krư̆ mơ̆. Kơ lian ih hơdip tơ̆ng ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơčih tơlơi yơh lĕ. Bơni ră ƀan ih ƀă plơi mơi mơtă kơ ană ƀôn sang kơsem lăng. Bơni ră ƀan ih kơ hŏk mơak ih sem lăng.